Kararag ni Apo Jesus ti karkararag na ti panagkaykaysada iti Ama ngano adda tayo ken kuana adda tayo metten iti Ama ket daytoy nga panagmaymaysa agtultuloy nga maipakpakaam mo kada tayo kanasaya at mga tatta pagyamanan tayo ta iti lubong tayo iparparangarang lata ti Diyos na kada tayo ti Diyos ti kinasiasino na kada tayo iti panawon ti ragsak iti panawon ti panubok iti panawon ti sakit ken salunat ti Diyos iparparangarang na lata ti kinasiasino na kada tayo katila na patig nga aramidan tayo panangriri na nga adda lata ti Diyos kada tayo uray pay ko na tayo nga adda panakaikuspil nga daduma ka di kararag tayo ka hanggang masungsong batan dito ko malipatan nga adda lata ti Diyos kada tayo ay ayatin na tayo lata ti Diyos adda dagiti kakabsat tayo nga agkuna tamapaspasamak mo ano daduma ngamin agbibiyag tayo nga nalintag adda dagiti mangiruruman agbibiyag tayo nga nalintag ti biyag kasla unfair latta mo no daduma tada tayo pay laeng mati feeling tayo kasla modus-dosa adu dagiti tayo kuna tayo nga awam mararamidak nga madiapo nga mapaya nga kasla siyak mo ti agsakit, siyak mo ti masaksaktan, siyak mo ti maparparigat. Oray kumadagi jay mo kakabsat tayo mga nabiktima manen kadagiti didigra. Apaya nga haan nga dagiti mangirurumon ko ma, haan nga dagiti mga abuso ti lubong, haan ko mga dagiti abusado nga mangdadadaal ti lubong isod ako mati makari na ti rigat ti layos, rigat ti bisin. Ngamno daduma ka dagiti nga panakilangan ti Diyos kanya tayo no daduma kasla adda ba panunot tayo nga agsurrender nga panunuten nga apaya nga kastoy ngam ti Diyos no daduma kasla mo tayo naramid na di unana linayos na tapno agnakem linayos na tapno adda panakadalos purification kuna na ngamin dayto no daduma adda dagiti maisakripisyo tapno adda panakadalos Mudaduma ka kasya tilay kayat ti Diyos kanya tayo. Ano man pa'y nasakit, ano man pa'y marigatan tayo. Mudaduma ka nayon ti panang dalos, nayon ti panakilangan na kanya tayo tapno, agna ka madalusan. Kada tayo, gaputa ti Diyos ka ay ayatin na tayo lata, anya ti puso tayo, iti panawon ti panubok, agtalag, panawon ti ragsak, agtalag kini Apo Diyos, agyaman kini Apo Diyos, panawon ti didigra, agkamkamang tayo lata ko ba kini Apo Diyos, dahito tinapintas nga attitude. Tanora inya mapasamak at dalata ti Diyos kanya tayo di na tayo baybayan.